Дзӕуджыхъӕуы райдыдта арт-объектты презентаци сӕрмагонд проект «Гений места Владикавказ Москвайы фӕлгӕты. Архайынц дзы горӕты хорзырдӕм ивддзинӕдты хъуыдытӕ кӕмӕ ис, уыцы фӕсивӕд. Дыууӕ мӕймӕ ӕвзонг лӕппутӕ ӕмӕ чызджытӕ бацӕттӕ кодтой 10 проекты, фото ӕмӕ видеоинсталляцитӕ, арт-объекттӕ, перформанстӕ. Сты Дзӕуджыхъӕуы алы рӕтты. Фӕсивӕдмӕ фӕкастысты Мӕскуы, Екатеринбург ӕмӕ Пермӕй нывгӕнджытӕ. Проект «Гений места» ӕххӕстгонд цӕуы культурӕйӕн ӕххуысы фонд «Аланика» ӕмӕ Президентты гранты фонд, стӕй Пушкины номыл аивӕдты музейы Цӕгат Кавказы филиалы хъӕппӕрисӕй. Мы очень много работали, развивали тему, и я начала разрабатывать тему местных особенностей архитектуры, потом начала искать какие-то фишки, которые объединяют, и поняла, что это заборы, собственно, забор почему, и пристройки. Вообще тема пристроек очень остро стоит у нас в городе, и я пошла и просто фоткала пристройки, потом я их попробовала обвести, и получилось что-то типа иероглифов и языка людей. Вот. Это вообще работа про личные границы человека, как он их отстаивает. Цель этого проекта, цель работы с подростками, конечно же, это рассказать им о том, как можно исследовать городскую среду, какие культурные смыслы найти и исследовать в среде городской, в которой они живут.